yan an signalti kik, lebetik kuwekel, lebetik kutitzil, lebetik kuyakal. Vale yan an signalti ishim, lebetik xchub uka, lebetik shib uka, lebetik yunzil uka. Titene el cole beyumot kushtale mentun ti kupaka ba shekhanti beypuk sikale menti kek chuital ekcentek bay ti alupatal kushtal tene tin betik inkol men bey uchi sihil timpalil eknuktakile tumbin unochmak talo kupata mutsaya ubet ukolo yo sale kun koha antalo chen le kutukulo me mutsa ilobi la metik tene tulakal impuksi kale kuchikiten kiya otik bish inwik ukoha antalo la betik kimetik inkol ti al ukimak talo yolo inyum yeteli inna menchen kuchuk ukinil uhochul uyiche tak uhandko bash kuhocho te kolo men suka antio le kolo un pe bash kilich un pe bash kutasik tom un pe helel no hoch helel tumen wayamba luhant make yang helel ti wayamba luhant make yang halkabilti yang wayamba luhant make yang kustalilti wayamba luhant make yang tukul malo tukul kubetik yang imbesaho kupatu betik tumen yamba luhante lemash minam balujante lemash mayogel u meyat bashujante ya bal shan tu kustal tumen ya nu manikwa ya nu ukat matikwa ya nu ilik bishu kusta tikutale otzililo ti humpel kole kupak ashiin buul chikam is makal tsin haas tsol kum sandia melom ik ib ti alujant bil yane pek pachbil ubeta takshan unukuli bish echujo ti alubisaha bishane te homao ti alukananta kina wa bishet shkachano ti alubeta luhum tupasha ek kashtikshan chuke yankine echuko chenti shaiche kubeta yankine ti uyokmal kapel kulche kupata yankine pakbil ubeta lu chei ti alshan ukananta al musen kaskunsa lekol tonebalche obo beshan ti al ekmatiku bake ti alekhante eyumo bo be pishamo be me mekwik chembale ti anob ichil lekolo bish ich lekasho letiob kukanano eyumo bo letie yumzil eyumzilo kubetik ulkashalha ti aluchihi tulakal bal yokob elumo letiob hoyatik ka kushak umot tulakal baal kushaan yokol ekluma yanshan le yum kasho letie chen kukanantik mikuchuk techlob taman ameya ichil lekasho beshan ichilakol leto ola lilo letiu no balil ha kutasik tu kustalil mak ma tumbei ya ma ke chenwa bash kuhanke lebetik ya kohani lo kutasik ma beitun shantone
le utzul bakhanto ko le tumben bakhanko le ak nalowa tulak le bashkupaka ichkol khanko kubetik ton utzlebetik ya nukuchmako kache leken chihko be mishukohkuhutu mishukohkulaba leken kimik tumen malo utzenti kubambu men malo uhanal malo bujele malo butzikbal malo bukimbesa le tieno balo beikutasik le uyanta lukol mako le ishimo yetel tulak le bashku kupakik mako le betik tune matupata le upat le mautsaik mak unip ola liti yung chak ti yung ik ti yung kastumen ti kutatulak le basho kutasik to ola liti mako le betke taktual kilila kpechmuba ti alkapata ke upata ke ubeta le kolo ti akapata ke ukalanta le kasho ukalanta le hao tumen wakusata ton le kasho wakusata ton le klumilo tsokanton beyo tsokanti kol beyo wakushulu ti kole kushulu shanti mayamak le betke kabet kashtiktune bishkalantik le kasho bishkalantik le yung iko bishkalantik le yung chako ti alkapata ke uyanta utohiluyol ma kiete tulak lumehempala le tie bash in tuklik malo kak tsat puksik ala tumen le unohilu kustalmak bash bink koiti tech yunzil what's au kukinsal uyol ishimil och sae yetal griso fato chuhukintam och iswahe mas pakachtik och kabe chuhanu puch tumen tangelil molai ule hase petrolizartan le turishkanantik kach le tsonoto ke shop yetal udronil kinsahtamal nuk yasche hok taktumots ya ola lil kah tu kustalil maya kahe le teka ho u patankolo le kaschen minan u piso minano shulo tialupak al suk tialuhant le wakshobo tuk inil behlae tsoku hachiyata u kustalil kash tumen tulaka mash woy ichkaje tano tsentik wakash lebetik abet bino ukolke kasho tialu pak eksuk chemba she ma yelobe ma utukulto tu bele wakulakins ko be kasho bashkun uchle tsoku kuyanu pata minan tushu beta kol rebish kach uche lebetik behlai wihkahtush tusyanene ma ya mash betik kolichen wa mash ku hambet ko kol tu menso ku pata minan kash tialubeta bashuk ati altune le bash beya umpe kah minan kash tialukol tialu upakale tialubetik upakalobe umpe kah ku yanta sahpensil tu kustalil tumen wama tu tasaba konbitialujante bishtum kun hana ma bekach uche wayan kashe kubeta le kolo tulaka make yamba lujante tumen yamba shku kupakik chembashe ma chen le baje tsoku uyuchro tulak le nukuch meijo kubetal tuk inil behla tuntasik utukulile ula 15 kashia she kuchaka tulak luchele tsole ku kolo le kubeta ya kachnahobi kwa kubeta lukuchi le konhanlo wa kubeta lukuchi le wenlo wa kubeta le nukuch meijo ku taske allí kalo botia lubeta le corriente wa tia lubeta tulak le nukuch meijo bo ku shulsa tikash tonek tuklike maya wini konek tuklike ma unahu shulsa tikashi ma unahu chesa kashi ma unahu tsele tulak le kustaliliante te kasho tumen wa mae bimp atak tune minan tushu upaka naltus upaka ishin tone bashkashkek kalantik wa bin kimik yung kashe bin kin kon yetel le tiu tukulil le betik ichile le maya meyak betka le maya miatzil yantona yetele le no much katushanona kukabaintik much shimbala tonek aike much shimbal yete yunkash much shimba yetel kol much shimba yete yun ik much shimba yetel yunchak le much shimbalo kabet ubei chahaltia kapata ke
uyanta le much kustalilo le mul kustalilo tialkatak le to olalilo bek tukul le betik shachmuba tialkapatak uyantal kashika patak uyubal tune let antumen tulaka yokol kaba ka ohelta ke machentank batel yola mishbali tonetank batele yola kustal tonetank kalantik le kustalila tsokole un kustalik tuklike uts tu beltia tulaka mak halibe letie tukul kintasik tuntuk inil behla